Kua tae ake tētahi rōpū nui nō Aotearoa me ngā moutere o Te Moananui-ā-Kiwa ki te whare pupuri taonga e kīia nei ko te Royal Academy Arts Museum i Rānana ki te whakapuare i te whakaaturanga Oceania hei ēnei rangi whakatā nei. Hei tā te pūrongo a Whatitiri Te Wake e haere tahi ana tēnei whakaaturanga me te terenga mai o Kāpene Kuki ki tēnei whenua e 200, e 50 tau ki muri. Kua tae ki ngā rekereke o Kuini Irihāpeti, ko te iwi Māori e ngunguru nei. Kua whakakotahi mai te tini o Poronīhia ki te whare pupuri taonga matua o Rānana. He huihuinga taonga hei tāpiri ki te whakaaturanga Oceania. E rua o aua taonga i kohaina e Tāmaki Paenga Hira ki te kaupapa. Ko te kārupe nei tētahi, he tino taonga nō mua rānō. Te ingoa nā a Tangongi, ā, nā Te Rarawa i tuku mai tēnā ingoa nā reira, nā te mea i kite hoki i roto i ngā, te roto o Tangongi i Pukepoto i Kaitaia. Engari te taonga nā, ā, Nō ngā, nō te ao kōhatu. Tēnā, te ao kōhatu. Koia tēnā ko tētahi o ngā taonga nei e kīia nei te taonga tawhito rawa atu o Aotearoa. Otirā, kua riro mā tētahi o ngā uri o Te Rarawa nei te taonga e tiaki i tōna wehenga tuatahi mai i Aotearoa. I āwangawanga au mō te, yeah, te haerenga tawhiti atu ki, ki tāwāhi, ā, āe, te, te tawhito o te taonga nei, engari ka tino rongo au te, te, te wairua i waenganui i a tātou i tau, ka, ka huatau te, te, te nākau. Ko te whakairo o Whakapakoko tēnā ka tū ki te whakaaturanga nei, ā, hei tā Newson, he taonga mai te iwi o Te Arawa. Te taonga o Hātā Maria me te te pēpi, a Madonna and Child, he taonga whakairongia tērā i ngā tau 1835 i mea i Te Waiariki, a Rotorua, i reira anō te taonga rā e tū ana i roto i ngā whare karakia o reira. Ā te mutunga wiki e kainamu mai nei huaki ai ngā tatau o te whakaaturanga nui whakaharahara nei ki Rānana. Whatitiri te wake, te karere.